יום שלישי פרשת חוקת, ה' תמוז תשפ"א, די שיעור ווערט געלערנט לרפואת משה ישעיהו בן ריקל. פרשת חוקת, ווייסן מיר די פרשה פון פרה אדומה האט אין זיך גאר אינטערעסאנטע דינים, די הלכה פון לטהר טמאים לטמא טהורים, און די פרשה האט אין זיך א הקדמה אז ס'הייסט זאת חוקת התורה, ס'איז זייער א כללישע לשון, דאס איז דער חוק וואס געהערט צו כל התורה כולה. מען שטעלט זיך די מפרשים אז ס'וואלט געקענט שטיין זאת חוקת הפרה, זאת דיני הפרה, פארוואס איז דאס א כללישע זאך אז מען זאגט דא כללים אויף די גאנצע תורה? אסאך דרכים אין דעם, געזען זייער שיין פון ר' משה פיינשטיין אין דורש משה ברענגט ער זייער א יסודישע זאך אין עבודת השם, ער זאגט אזוי אז די מהלך פון מטהר טמאים און מטמא טהורים איז א מהלך וואס די תורה לערנט אונז אויס ביי פרה אדומה, אבער עס איז א מהלך וואס איז דא אין כל התורה כולה, און צוליב דעם זאגט די פסוק זאת חוקת התורה, אז איך גיי דיר אויסלערנען א חוק, א מהלך, א כיוון, אין גאנץ עבודת השם און אלע מצוות, און אלעמאל דארפסטו דאס מיטנעמען, איך זאג דיר עס דא, אבער בעצם איז דאס זאת חוקת התורה, ס'איז א כלל אויף אלעמאל, זאגט ער אזוי, בכל מידה ומידה, ווען ס'קומט צו יעדע תכונת הנפש, צו יעדע מידה וואס א מענטש האט, יכול וצריך לקיים מצוות השם, וחס ושלום לעבור. ער קען אין דעם זעלבן זאך נוצן דער זאך צו מקיים זיין, און נוצן דער זאך צו עובר זיין, און א מענטש דארף זיך אויסלערנען ווי אזוי צו נוצן פארקערטע תכונות, יעדע מאל זאל ער עס אויסדרייען און ער עס נוצן ווי דער אייבערשטער וויל. ער זאגט אפאר דוגמאות לזה. א מענטש וואס האט זיך צוגעוואוינט צו זיין א עניו, וואס הייסט א עניו? וואס איז משנה וואס יענער רעדט אויף מיר, וואס איז משנה וואס יענער טראכט אויף מיר, ער לעבט זיך מיטן רבונו של עולם, וואס איז באמת, ער האט זיך צוגעוואוינט צו זיין גאר גאר נכנע, און דורך דעם איז ער געקומען צו א מצב וואס עס איז טאקע נישט משנה וואס מענטשן רעדן, וואס מענטשן זאגן, וואס מענטשן טראכטן. יעצט ווען ס'קומט צו א צווייטע, דאס הייסט, איז אזוי וואלט געווארן ביי א מענטשן די תכונה אז ווען ער רעדט אויף א צווייטע אדער ער טראכט וועגן א צווייטע, איז ער נישט משים לב צו דעם צופיל, ווייל וואס איז משנה, האט איינער געזאגט, האט איינער געטראכט, נו געגאנגען ווייטער, וואס איז קליינע קינדער צו וואס? זאגט ער ניין, א מענטש דארף אנקוקן יעדער מענטש כאילו אז מען טאר נישט יענעם טשעפען מיט א ווארט, מיט א האר נישט, אזוי ווי ס'וואלט געווען דער מושג אז א מענטש קוקט אן יענעם ווי די גרעסטע בעל גאווה, אזוי זאגט ער, און ער ווייסט, יא, אים טאר מען נישט טשעפען, ער איז נישט אזא סארט מענטש וואס מען קען רעדן אויף אים, ווייל ס'קען חס ושלום ווער ווייסט וואס קען זיין. א מענטש דארף מקפיד זיין אויף א צווייטע צו אים מכבד זיין מיט די גרעסטע כבוד, און אויף זיך איז ער גארנישט מקפיד. ונמצא שעובד את השם במידת הענווה ובמידת הגאווה. אזא סארט מענטש דינט די אייבערשטער במידת הענווה אויף זיך, אבער ער דינט די אייבערשטער במידת הגאווה, ווייל על כבוד חברו מקפיד כמו בעל גאווה. וכן הוא ווען ס'קומט צו געלט. א מענטש האט א תכונת הנפש, אדער איז ער קארג אדער איז ער גאר א ברייטער. ער לאזט זיך, ער לאזט זיך. צאלן, זאגט ער, א מענטש וואס ער איז מפזר צו צדקה און ער גיט מעשר צו מער, איז דאס ער געוואוינט זיך צו אזוי, וואס איז משנה, ס'איז פופציג דאלער די וועג יענע וועג, געגאנגען ווייטער, זאגט ער, ניין, ווען ס'קומט צו יענעמ'ס א פרוטה, איז דארף ער זיין א קמצן ביותר, עד כדי כך אז ער זאל טראכטן אז א גזלן אין א פרוטה, אזוי שטייט אין חזל, צו צונעמען א פרוטה פון יענעם כאילו גוזל את נפשו. כאילו נוטל נפשו פון יענעם, ס'איז אזא פחד'יגע זאך, די טבע פון א מענטשן איז דאך אז בסדר איך מיין, קען קויפן א טייערע סארט, מען קען קויפן א ביליגע סארט, יענער האט אים געזאגט צו קויפן, יענער האט געזאגט איך צאל דיר אויס, אה וואס איז משנה, ס'איז שוין אויף יענעמ'ס חשבון, אפאר פרוטות די וועג, אסאך מאל אסאך מער ווי אפאר פרוטות, יענער צאלט דאך אויס. די צוגאנג פון א מענטש איז אז ער איז ממש קיצוני, ס'איז דאך יענעמ'ס געלט, איך מען קען עס באקומען פאר צען דאלער ביליגער דאס דא צו באקומען, וואס עפעס האב איך נישט געקוקט, ווייל כ'האב נישט געהאט קיין נערוון, הגוזל פרוטה מחבירו כאילו נוטל את נפשו. ואם הוא עושה להיפך, דאס הייסט, ס'איז דא אמאל א מענטש וואס ביי זיך ווען ס'קומט צו זיינע זאכן, איז דעמאלטס יעדע פרוטה טראכט ער דעמאלטס איז ער טויג נישט, דו דארפסט קענען זיך לאזן גענוג. דארפסט נישט זיין מצמצם, דארפסט נישט מדקדק זיין בדקדוקי עניות. זאגט ער, און אויב א מענטש וועט מאכן די פארקערטע, דאס הייסט, ביי זיינע זאכן איז יעדע פרוטה טראכט ער צען מאל, זען מינוט, איז דא קאסט עס 35 דאלער, און א צווייטע פלאץ קען עס באקומען פאר 33 דאלער, ער מאכט זיך משוגע יעדע מאל, ער קען עס באקומען מער ווייניגער, און ביי א צווייטע. קויפט ער און ער טראכט נישט צוויי מאל ווייל ס'איז יענעמ'ס געלט, זאגט ער איז ער עובר בב' המידות, האט ער ביידע מאל עובר געווען. און אויב א מענטש האט זיך מתגבר געווען און ביי אים פירט ער זיך ריכטיג און ביי די חבר פארקערט, דאס הייסט אויך ביי זיין חבר ריכטיג, דינט ער די אייבערשטער בשני יצריך. דאס איז די פשט בשני יצריך. א מענטש דארף זיין, קענען ביידע תכונות האבן און אין יעדע תחום. דא האט מען גערעדט צוויי דוגמאות, נאר א דוגמא פון זיין קארג און זיין ברייט, און די ערשטע דוגמא וואס מען גערעדט וועגן כבוד, וועגן ס'הייסט דאך ענווה מיט גאווה, ס'דא נאך נאך אסאך דוגמאות איז אויך דא אין אין דער סוגיא, אבער ס'איז זייער ברייטע דוגמאות דער ענין, ווייל ס'נעמט ארום די תכונות פון א מענטשן זייער שטארק, זאגט ער דאס איז די פשט אז דער אייבערשטער זאגט ביי פרה אדומה זאלסט וויסן אזוי, ווען איך זאג דיר אז ס'איז לטמא טהורים, איז מטמא טהורים. איך זאג דיר אז ס'איז מטהר טמאים איז מטהר טמאים. די זעלבע מצוה, די זעלבע תכונה, די זעלבע סוגיא, האט אין זיך ביידע זאכן, און א איד זאל וויסן זאת חוקת התורה, ס'איז א מהלך פון די גאנצע תורה. פירט ער אויס אז עס איז דא א די שטיקל גמרא סוף מסכת ברכות, גלייך סוף די מסכת, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, תלמידי חכמים זענען מרבה שלום, וואס עס שטייט ורב שלום בניך, אל תקרי בניך אלא בוניך, אזוי רעדט מען וועגן די קינדער, אבער בוניך איז טייטש, אז מען רעדט אז זיי בויען די וועלט, אז זיי זענען מרבים שלום בעולם, אז ס'איז דא א שלימות צו די וועלט. זאגט ער, פארוואס האט מען געמאכט דארטן א אל תקרי? פון וואס איז געבויט אז מען האט אוועקגענומען די פשוט'ע פשט וואס האט גערעדט וועגן בניך קינדער און מען האט עס געביטן צו בוניך, אויף וואס איז דאס געבויט? זאגט ער אז מען קוקט אריין אין נ"ך אין ישעיה פרק נ"ד, דארטן וואס איז דא די פסוקים, וועט מען זען אז ס'איז דא אפאר ווערטער נאכדעם, נאכדעם וואס מען רעדט וועגן תלמידי חכמים שטייט דארטן בצדקה תכוננו, אז מען קען דינען די אייבערשטער און מען דארף דינען די אייבערשטער מיט צדקה, און נאכדעם שטייט רחקי מעושק, אז מען דארף זיך דערווייטערן פון גזילה, פון גזילה, פון גניבה, פון די זאכן. זאגט ר' משה פיינשטיין אז לכאורה ווען מען הייסט א מענטשן די צוויי זאכן, באופן טבעי זענען זיך, ס'איז תכונות וואס זענען זיך סותר. ווייל א מענטש וואס איז ווי געזאגט, א מענטש איז טבע לפזר מעותיו, איז נישט חש כל כך אויף גזל, בסדר, געגאנגען. ס'איז נישט, מאכט נישט קיין גרויסע עסק, ער נעמט ארויס געלט פון זיין קעשענע פון באנק, ער איז מער לויז אין דעם. כל שכן שלא יחוש, דער מושג פון א גוזל פרוטה, ס'ווערט נישט אזוי הארב ביי אים דער גוזל פרוטה. מכל מקום זאגט דער אייבערשטער פאר מענטשן, איך וויל סיי בצדקה, און סיי מצד שני זאלסטו זיין רחקי מעושק, דו זאלסט האבן ביידע זאכן, ס'זאל נישט זיין קיין סתירה ביי דיר. איז דאס איז פשט אז דו מאכסט א שלימות אויף די וועלט, ווייל דו בויעסט די וועלט אז דו קענסט האנדלען, דו קענסט אויף די זעלבע צייט האבן פארקערטע תכונות אלץ כדי אז ס'זאל זיך בויען, אז ס'זאל זיין ריכטיג. איז אויב אזוי האט מען פארשטאנען אז דער ורב שלום פון פריער איז בוניך, אז דער תלמיד חכם איז מרבים שלום בעולם. וואס איז דאס שלום? שלום מיינט ווען מען קען נעמען צוויי זאכן וואס האבן פארקערטע מהלכים און מען קען זיי צוזאמען ברענגען און מאכן שלום, אפילו על פי על פי סוד דער מושג פון שלום, ס'איז דא א מושג וואס הייסט אחדות, מידת התפארת מיינט אז מען נעמט צוזאמען חסד מיט גבורה און ס'ווערט ממוזג, ס'ווערט איינס, ס'איז צוויי באזונדערע תכונות, דאס איז מער א מענטש וואס איז א משפיע, חסד מיינט אז ער, גבורה מיינט אז ער איז מצמצם, חסד מיינט אז ער איז א משפיע, תפארת דאס איז די מידה וואס איז די שיינקייט פון ביידע צוזאמען, יעקב אבינו איז געווען מידת התפארת, ער איז געווען סיי פון אברהם אבינו און פון יצחק אבינו גענומען ביידע זאכן געמאכט פון דעם איינס, שפעטער ווען מען גייט אין די מידות איז דא אז ס'איז דא נאכאמאל. ס'חזר'ט זיך איבער, הוד מיט נצח ווערט יסוד, ס'חזר'ט זיך איבער נאכאמאל דער מושג אז ס'דא אזוי ווי, אזוי שטייט על פי קבלה דא די מושגים, ס'דא א מהלך פון ימין, ס'דא א מהלך פון מער משפיע זיין, ס'דא א מהלך מער פון מצמצם זיין. איז דא נאכאמאל דער מידה וואס הייסט מידת היסוד, מידת היסוד איז אויכט א ענין פון צאמנעמען א משפיע מיט א מקבל, ס'איז אויכט א מושג פון קענען ממזג זיין ביידע סארטן תכונות, אבער די חילוק וואס איז דא צווישן תפארת מיט יסוד, איז אז דער מידה פון יסוד איז שמים מיט ארץ, דאס הייסט ס'איז נישט סתם אז מ'האט גענומען און מ'האט צוזאמגעלייגט צוויי אז ס'איז געווארן איין, ס'איז גענומען צוויי הפכים, סאך גרעסערע הפכים, און מ'מאכט שלום פון צוויי הפכים. דאס איז די מושג פון עושה שלום במרומיו, דער אייבערשטער נעמט אש מיט מים און מאכט שלום, נישט נאר צוויי תכונות וואס קענען גיין צוזאמען, אביסל פון דא אביסל פון דא, ניין, פארקערטע תכונות, שווערע תכונות, מאכט שלום צווישן זיי, מאכט שלום צווישן די העכסטע זאכן וואס איז דא אויף די וועלט מיט נידריגע זאכן, ס'איז, דאס איז דער מידה פון שלום, שלום איז א כינוי פון יסוד, דאס איז דער, ס'איז איינע פון די כינויים פון דער מידה, שלום מיינט נעמען פארקערטע זאכן, יעצט א תלמיד חכם. שטייט דארטן אז ער איז תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, דאס איז תלמידי חכמים, פארוואס? ווייל ס'דא א פסוק ורב שלום בניך, זאגט ר' משה פיינשטיין קוק ווייטער צו פארשטיין, שפעטער שטייט בצדקה תכונני תחכמי עושק, דאס הייסט אז זיי זענען מרבים שלום בעולם, ס'איז פארקערטע תכונות, און א תלמיד חכם האט פארקערטע תכונות צו זיך, און דאס דארף א מענטש ארבעטן, און דאס איז זאת חוקת התורה, ער דארף קענען זיין פון די זעלבע, אין די זעלבע צייט א מטהר טמאים מטמא טהורים. מ'דארף זיך אביסל מתבונן זיין אין דעם, ווייל אז מען קוקט אויף ערליכע אידן דארף מען וויסן וואס צו קוקן. אמת'ע ערליכע אידן, פון פריערדיגע דורות, פון דעם דור, ערליכע אידן, קוק אויף זיי וועסטו זען אז זיי האבן פארקערטע תכונות, לגמרי לגמרי פארקערטע תכונות, און דאס איז וויבאלד אז ווען א מענטש טוט וואס איז ריכטיג, און ער רייסט פון זיך צו טון וואס איז ריכטיג, און ער איז א אמת'ע ערליכע איד, איז דעמאלטס וואס ס'ווערט איז אז ער קען אין די זעלבע צייט, אין אסאך מובנים, ס'קען, ס'איז געווען צדיקים, זענען געווען שארף און געווען רחמים, זיי האבן געקענט האבן ביידע זאכן, ווען מ'דארף זיין שארף איז שארף, ווען מ'דארף האבן א מידה פון צוגעלאזנקייט, דאס קענען זיי האבן א מידה פון צוגעלאזנקייט, ס'איז, ס'איז א א מורא'דיגע עבודה אז מ'זאל עס קענען באווייזן, געלט איז איינע פון די שטערקסטע מקומות וואו מ'האט עס געזען ביי ערליכע אידן, יעקב אבינו איז געווען, איז ער צוגעגאנגען פאר די פחים קטנים, ווען ס'קומט צו יענעמ'ס א פרוטה, יענעמ'ס געלט, ממש ממש, איך קען נישט, וואס זאל איך טון, איך קען נישט נוצן יענעמ'ס געלט, אבער מאך זיך נישט נאריש, מ'קען מוחל זיין אויף דעם, ס'נישט קיין סאך געלט, אבער ס'איז יענעמ'ס געלט, הנוטל פרוטה מחברו כאילו גוזל את נפשו, אויב די, אויב ס'איז אויסגעהאלטענע געלט, ס'איז ישר'דיגע געלט און ס'איז מיינע געלט, נישט מצמצם, לעב, זאל קענען לעבן בישוב הדעת, ס'איז פארקערטע תכונות, מענטשן, מיר זענען צדיקים מתמידים. מתמיד, נישט געפאטשקעט קיין סעקונדע, געלערנט און געדאווענט און עבודת השם, אבער אויב מ'האט געדארפט טון וואס מ'דארף טון, קען מען שעות ארוכות, ס'איז אויפנעמען מענטשן, גאנצענע נעכט אויפנעמען מענטשן און אויסהערן מענטשן, יא, האבן דערציילט אויף די חפץ חיים, די התמדה פון חפץ חיים נישט צו פארשטעלן, אז מ'קוקט נאר וואס ער האט אלץ מאכן א משנה ברורה, איין סעיף קטן אין משנה ברורה, אויב מ'לערנט די טור מיט די בית יוסף מיט די מגן אברהם מיט די ט"ז, מיט די אלע פרי מגדים'ס, מיט די לבוש ישראל'ס, מיט די אליהו רבה'ס, מיט אלעס, זעט מען וויפיל ס'גייט אריין אין איין סעיף קטן איין, ווי ווי די משנה ברורה האט געמאכט סדר, און בוחר געווען, און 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 געמאכט מ'זאל יא פאסן, מגן אברהם צו ווי די ט"ז, און מ'זאל עס גארנישט כאפן, זאלסט עס לערנען אזוי, און זאגן אקעי דאס איז הלכה, והוא הדין, אזוי און אזוי ווייטער, ווייסט וואס ליגט אין דער והוא הדין? און וויפיל סעיף קטן ס'איז דא אין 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 אורח חיים, דאס איז די התמדה עצומה פון די חפץ חיים, נישט צו פארשטעלן. צו קענען שולט זיין אין אלץ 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 און מכריע זיין און אויף די זעלבע צייט אויסהערן א מענטשן, די מעשה וואס מען דערציילט אז יום כיפור ביינאכט איז ער געזעצן מיט עלטערע בחור א גאנצע נאכט און אסאך אזעלכע מעשות, ס'איז א צוגעלאזנקייט, דאס איז פארקערטע תכונות, אבער זיי האבן געדינט די אייבערשטער, יעצט איז אזוי, יעצט אזוי, די פארקערטע, האבן זיי געדינט די פארקערטע, איך האב אמאל איבערגעזאגט אז די אבות הקדושים האט מען מנסה געווען מיט די פארקערטע פון זייער תכונה, מען זעט ביי די אבות הקדושים, אברהם אבינו וואס איז געווען מידת החסד, האט מען אים מנסה געווען ער זאל עקידת יצחק, שעכטן יצחק, דאס איז נישט געווען די נסיון פון יצחק, יצחק האט געהאט אנדערע נסיונות, אברהם אבינו'ס נסיון איז געווען, לאמיר דיר זען ווי דו דינסט די אייבערשטער נישט במידת החסד, ביי יעקב אבינו זעט מען געווען תתן אמת ליעקב, און און מצד שני האט מען מנסה געווען אז די ריכטיגע זאך איז געווען אז ער זאל זאגן אנכי עשו בכורך, ווייל יעצט איז דאס די ריכטיגע זאך, און אויב אזוי דארף מען יעצט נוצן די פארקערט, דעם ומכיש תתפטר, מ'האט אים מנסה געווען ביי לבן, מיט דעם מיט דעם אלעמאל די די פארקערטע תכונות וואס איז דא ביי די מענטשן, דאס רייניגט דעם מענטשן, און דאס ברענגט דעם מענטשן אז ער ווערט אזוי שטארק בטל צו די אייבישטער. ס'איז דא ביי יצחק אויך א חשבון, ווי אזוי די די נסיונות וואס ער האט געהאט, זענען געווען די נסיונות וואס ער האט געהאט פון די פון די בארות, אזוי האב איך אמאל געהערט, אז די בארות וואס ער האט געהאט מיט די שלום וואס ער האט געדארפט מאכן, ער איז געווען מידת הגבורה, דארט האט ער געדארפט גיין אויף די פארקערטע אופן ביי די בארות, אבער כך או כך ס'איז א מהלך וואס איז אויפן גאנצן תורה דא אזוי, יעדער מענטש ווערט נתנסה אין דעם. יעדער מענטש ווערט האט א נסיון אין דעם אז דווקא ביי זיינער א זאך דארף ער זיך אויסארבעטן ער זאל קענען גיין די פארקערטע ווי זיין תכונת הנפש, און די סיבה פון דעם איז זייער פשוט, ווייל דאס ברענגט אז א מענטש ווערט בטל צו די אייבערשטער, ווייל ווען א מענטש גייט נאר אויף איין כיוון, ער גייט נאר אויף איין מהלך איז ער נישט בטל צו די אייבערשטער, ווען א מענטש דארף א גאנצע צייט גיין אויף ביידע. מוז עס זיין אינגאנצן בטל צו די אייבישטער. לאמיר עס אביסל מרחיב זיין. אייבישטער האט געמאכט א געוואלדיגע מתנה וואס איז דא, וואס האט אין זיך אויכט א נסיון, אז הרגל נעשה טבע. מען דארף וויסן פון דער זאך ווייל מיר זענען אלע אין, א גאנצן טאג נוצט מען עס. הרגל נעשה טבע. א מענטש וואס איז זיך מרגיל נאכאמאל און נאכאמאל, גייט עס שוין זייער זייער גרינג, ס'ווערט א סדר פון אים, אזוי טוט ער, ס'גייט ס'גייט שוין באופן ממילא. א אמת'ע הרגל גייט שוין באופן ממילא. ס'איז דא אסאך מענטשן וואס זיי האבן קיינמאל נישט געהאט די חוש אז זיי זאלן קענען רעדן מיט מענטשן אויף א ליבליכע אופן, און זיי זאלן האבן די אלע כלים און חושים מיט די ווערטער ווי צו קענען פארברענגען מיט אנדערע, מאכן אנדערע זיך שפירן געשמאק, זיי האבן עס נישט געהאט, אפשר אפילו ביז די דרייסיג, איך מיין צו זאגן א שטיק, א שטיק פון זייער לעבן אפילו, און זיי האבן געזען אז ס'טויג נישט, און זיי האבן געזען אז זיי ווערן צוקריגט מיט מענטשן, און זיי האבן זיך אנגעהויבן טון וועגן דעם, און געטון און געטון, און זיי האבן זיך געביטן, און ס'איז געווארן ביי זיי א טבע, ס'איז געווארן ביי זיי א סדר. אפילו ווען א מענטש איז אינגאנצן אנדערש, ווען ער איז זיך משנה, ווערט עס ביי שפעטער א הרגל און ער שפירט נישט אפילו. ס'איז נישט כאילו ער דארף זיך יעצט יעדע מאל ארבעטן אזוי ביטער שווער. די איינמאל ער האט זיך מרגיל געווען אנדערש, גייט עס א סדר פון א, פון, ס'ווערט א טבע. כ'האב אמאל געהערט דא פון פון א אינגערמאן וואס ער שטייט אויף אלע אינדערפרי האלב פינף. שטא, זיבן טעג א וואך, 354 טעג א יאר, אויב ס'איז נישט קיין איבער יאר. שטייט אויף האלב פינף, און יעדן טאג. האט ער דערציילט, ער איז געווען א מלמד, ער פלעגט אויפשטיין שפעט, ער פלעגט דאווענען ביי די הפסקה. דאס איז געווען זיין מצב, און ער האט זיך, ער האט זיך געגעבן א נעם, און ער פלעגט אנהייבן אויפשטיין זייער פרי, און ער האט שוין געמיינט, די מעשה דארטן איז געווען, אז ער האט שוין געמיינט אז ער גייט מוותר זיין אויף דעם. וויבאלד ער איז געווען פארמאטערט אינמיטן טאג, און ער איז געגאנגען אין גאס טראכטנדיג אז ער מיינט אז ער גייט שוין צוריק צו די אלטע וועג, ער איז שוין געווען אפאר טעג איז אויפגעשטאנען ממש גאר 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 פרי, ער האט געטראפן דעמאלטס רבי אלי' ראטה גיין אין ירושלים אין די גאס, און רבי אלי' ראטה שטעלט אים אפ און ער זאגט אים, פארוואס שטייט אשרי כל יראי השם העומדים בבית יראי השם שטייט, העומדים בבית השם בלילות, איך מיין אז דאס איז די לשון הפסוק דארטן. פארוואס א ירא שמים זאגט ער הייסט עומדים בבית השם בלילות? לכאורה אזוי זאגט מיר רבי אלי' ראטה. א א ס'איז דאך אזויפיל זאכן, א ירא שמים דארף טון אזויפיל אנדערע זאכן, עבדי השם זעסטו, דארף מען מדייק זיין. הנה ברכו את השם כל עבדי השם העומדים בבית השם בלילות. האט האט ער זאגט אים רבי אלי' אזוי גייענדיג אין גאס, ווייל אויפשטיין פרי אלע טאג, ס'איז מורא'דיג, נאר אזוי קען מען הייסן א עבד השם, ס'איז דאך שווערע זאך ווען מ'גייט זיך אפרוען שפעט און און קען שפירן פארמאטערט, אבער א עבד, אויפשטיין פרי איז אויפשטיין פרי אן קיין מעשות, זייט דעמאלטס, ס'איז שוין דא פון דעם, ס'איז שוין דא פון דעם, ס'גייט באלד ווערן דרייסיג יאר פון דעם, דאס איז דאס. פארטיג, ער קען שוין נישט, דער איד קען קען שוין נישט שלאפן שפעטער, נישטא מיט וועמען צו רעדן, ער האט געמאכט א הרגל פון דעם, עבד השם, העומד בבית השם בלילות, ער האט געמאכט א אמת'ע הרגל פון דעם, די זעלבע זאך איז דא די פארקערטע, ווען א מענטש גייט און טוט עבירות, ווערט א הרגל פון דעם, איך מיין עס איז דא מסתם אסאך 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 מער מעשות פון הרגל נעשה טבע פון אויפשטיין שפעט, אויב מען איז זיך מתבונן אין דעם, ס'גייט אלע אלע וועגן, אבער יעצט אז מען טראכט אריין די מושג פון הרגל, וועט מען פארשטיין וואס די גרויסע עבודת השם דער מענטש קען קען גיין ביידע וועגן. ווען א מענטש האט זיך אויסגעריסן די מידת הקמצנות ביי אים, רייסט דאס אויס, ווערט דאס א הרגל. אבער די פראבלעם איז אז אויב ער האט געמאכט א הרגל יעצט צו די וועג איז אים זייער שווער ער זאל גיין די פארקערטע וועג ווען ס'קומט צו דעם. א מענטש וואס אנערקענט ער האט זיך מרגיל געווען, ער האט אזוי שטארק געארבעט אויף זיך ער זאל פארשטיין אז גארנישט זאל אים אנגיין. קענען, איז אים שווער אז ווען ס'קומט צו א צווייטע זאל זאל ער שפירן אז מ'דארף אכטונג געבן יעדע ווארט וואס מ'רעדט, און מ'דארף חס ושלום אפשר וועט עס פוגע זיין, און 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 עס איז נישט כדאי גארנישט אויף די וועלט אפשר וועט עס פוגע זיין, נאר לכאו' האט ער געזאגט האט ער געגאנגען, נו ווייטער, ער האט עס עוקר געווען, ער האט א הרגל אויף די אנדערע וועג. א מענטש וואס וויל קענען דינען די אייבערשטער אין יעדע מידה פארקערטע וועגן, דאס הייסט אז ער האט נישט די הרגל זאל אים באגלייטן. ער דארף א גאנצע צייט האלטן קאפ אז ער זאל טון און זאגן די ריכטיגע זאכן, און ער דארף מאכן א אנדערע מין מהלך אין קאפ, די מהלך אין קאפ איז א גאנצע צייט וואס איז יעצט די ריכטיגע זאך, און דאס איז די זאך וואס ער טוט. און מיר האבן געזען אז ס'איז דא א ווארט פון די בעל שם טוב, די בעל שם טוב זאגט אז יעדע זאך. כל דאסר לן רחמנא, שר לן רחמנא כוותיה, יעדע זאך וואס איז אסור איז דא א אופן המותר. איז דא א גאנצע, מ'וועט באלד אפשר מער מרחיב זיין וועגן דעם, אבער ווען ס'קומט, צדיקים האבן געזאגט אז ווען ס'קומט צו א צו א חבר, טון פאר א צווייטן, אינזינען האבן א צווייטע, שפירן יענעמ'ס צער, דעמאלטס טאר נישט א מענטש האבן אמונה און בטחון, ס'איז גוט, דער אייבערשטער טוט דאך די בעסטע זאך וואס איז דא פאר אים, וואס דארף איך איבערקערן א וועלט פאר יענעם, פארוואס דארף איך פארן מקומות הקדושים כדי צו ראטעווען יענעם אז יענער זאל האבן א רפואה, פארוואס דארף איך אזוי זיך אויסוויינען ביי רפאינו, פארוואס דארף איך מאכן א קבלה טובה, דאס איז די מצב, איך מיין דער אייבערשטער האט עס געמאכט אזוי, און דער אייבערשטער ווייסט וואס ער טוט, און ס'וועט זיין גוט פאר אים. ס'וועט זיין גוט פאר אים, דער אייבערשטער איז א טוב ומטיב, דער אייבערשטער וועט אים זיכער ראטעווען, איך דארף, פארוואס דארף איך, איך קען זיך נישט גיין, איך קען נישט שלאפן ביינאכט רואיג צוליב דעם, איך שלאף ביינאכט רואיג ביי מיינע זאכן, אזוי זאגט דער מענטש, איז אויב אזוי, וויפיל מענטשן האסטו וואס ביי זייערע זאכן קענען זיי שלאפן רואיג, אבער ווען ס'קומט יענעמ'ס א צער, ער קען נישט, ער איז אויף אינמיטן די נאכט, ער זאגט תהילים, וואס הייסט, יענער איז דאך בצער, ס'איז דאך א מורא'דיגע עבודה אזא סארט זאך, בעל שם טוב האט געזאגט פאר יענעם, טאר מען נישט געדענקען יעצט פון די אמונה און בטחון. ס'איז אזא סארט, ס'איז א גדר, אז ס'איז נישט קיין אמונה, ס'איז א גדר פון כפירה אזוי, וואס איז די פשט? איז ס'דא א מורא'דיגע פשט אין דעם. מ'האט אמאל געזען א ר' אלי' לאפיאן איז מסביר דער זאך אין דעם דוגמא אז דער אייבערשטער וויל אז מ'זאל זיך מדבק זיין צו אים, אבער ס'איז דא צוויי אופנים אין זיך מדבק זיין, ס'איז דא א מהלך פון זיך מדבק זיין מיט אמונה אז איך פארשטיי גארנישט און איך בין בטל צו דער אייבערשטער'ס מהלך, און ס'איז דא א אנדערע מין מהלך וואס א מענטש איז זיך מדבק צו דער אייבערשטער מיט דער אייבערשטער'ס דרכים, אחרי השם אלקיכם תלכו, מה הוא חנון אף אתה חנון, דער אייבערשטער שפירט א איד'ס צער, דער אייבערשטער העלפט אז מענטשן זאלן געראטעוועט ווערן פון זייערע מצבים, דער אייבערשטער דרייט איבער א וועלט כדי אז ס'זאל אנקומען א סייעתא דשמיא פאר א מענטש, א מצוה פאר א מענטש, א זכות פאר א מענטש כדי אים צו קענען העלפן. דער מענטש דארף נוצן די עבודת השם, ווען דא דארף מען נוצן די מהלך פון זיך מדבק זיין מיט אמונה, אבער ווען ס'קומט צו יענעם, איז דער אייבערשטער וויל יעצט פון דיר אז דו זאלסט זיך מדבק זיין צו אים דורך מעורר זיין מידת הרחמנות. דער אייבערשטער ווייסט, לאמיר זאגן נאך אסאך מער און טיפער, דער אייבערשטער ווייסט אז יעצט דארף די וועלט האבן דער מצוה פון זיך מרחם זיין אויף אנדערע, די מצוה פון צדקה, דער אייבערשטער ווייסט אז יעצט דארף די וועלט דאס האבן, האט דער אייבערשטער געמאכט אז דו זאלסט וויסן פון יענעמ'ס צער, זאלסט קענען מתפלל זיין פאר יענעמ'ס צער, כדי דו זאלסט דינען דער אייבערשטער מיט די מידה פון רחמנות, זאלסט דינען די אייבערשטער מיט די מידה פון חסד, און ווען דו דינסט די אייבערשטער אזוי, באקומט די וועלט יעצט די אלע זכותים וואס יעצט דארף די וועלט האבן יענע זכותים, יעצט דארף די וועלט האבן די מצוות. א מענטש דארף זיך קענען איבערקערן, און ס'איז, מ'זעט ווי ווייט מ'איז, אמאל א מענטש מיינט אז ער איז שוין, האלט שוין ערגעץ, דאס איז עפעס א זאת חוקת התורה, ס'איז א מין חוק וואס דער חוק באמת איז מטהר, דאס איז באמת דער סוד, אז ווען א מענטש איז זיך מבטל אינגאנצן צו די אייבערשטער, קען עס אים אויסרייניגן פון די אנדערע, פון אלע מושגים פון טומאה, פון אלע פראבלעמען, ווייל ס'ברענגט א מענטשן אז ער זאל דארפן א גאנצע צייט זיך רייסן פאר די אייבערשטער, דא דארף ער מעורר זיין די מידה, דא דארף ער מעורר זיין די פארקערטע, א גאנצע צייט, א מענטש, אז מען טראכט אריין וועט מען זען אז א ערליכע איד, אויב ער וויל זיין באמת א ערליכע איד דארף ער האבן א קבלת עול, און ביי יעדע זאך דארף ער זיך אזוי פירן, נעם למשל חינוך הבנים, חינוך הבנים איז נישט אנדערש, א מענטש האט א תכונה אז סדר איז סדר, א שטוב דארף זיין א שטוב, א משמעות פון א שטוב, אויפשטיין פרי, יעדער איינער דארף העלפן, יעדער איינער דארף זיך צושטעלן, דא דא גיבט מען נישט דא בחינם דא צו עסן דא פרישטיג, דא דא דארף מען זיך צושטעלן, נישטא קיין מעשיות. ער האט אזא סארט תכונה, איז ער זעט אז ס'שטערט און מ'דארף קענען אמאל קענען מתעלם זיין, אמאל דארף מען קענען נישט זען, ווי זאגט די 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 חזל זאגן פעמים שאתה צריך להתעלם, און דא דארף מען קענען גיין מיט ליבשאפט, און דא דארף מען קענען גיין מיט א שמייכל, און דא דארף מען מוחל זיין, אזוי א מענטש דארף ארבעטן אויף זיך אז ס'זאל נישט אזוי אנגיין אפילו ס'איז נישט געווען פונקט אזא שולחן ערוך אזוי ווערט אוועקגעשטעלט אויב ער איז געבוירן געווארן מיט יענע תכונה און ער זעט אז אז ס'קלאפט נישט, ער זעט אז מ'קען נישט גיין אזוי ווייט, אבער אויב א מענטש האט בתכונת נפשו די אנדערע וועג. ער האט ליב צו רעדן דרשות וויפיל מען דארף גיין מיט ליבשאפט, וויפיל מען דארף גיין נאר מיט א שמייכל, פארוואס האט ער ליב צו רעדן די דרשות אוודאי, דאס איז זיין, דאס איז זיין, און ס'איז א מורא'דיגע תכונה, אבער דער איד, דו ווילסט אויב דו ווילסט זיין א ערליכע איד, א ערליכע איד מיינט. אז דו דארפסט וויסן, ניין, אפילו די קינד וויינט און די קינד זאגט דיר צו אז מארגן גייט ער לערנען ווייל אכן וויל ער קענען קוקן עפעס וואס דא אין די שטוב קוקט מען נישט, ניין, אין די שטוב איז דא כללים, ניין, ס'איז א שטוב וואס מ'גיט זיך אכטונג, דו דו האסט ס'איז דא כללים, ס'איז דא שולחן ערוך, דו דארפסט קענען זיין ביידע זאכן, ס'איז קבלת עול. דאס איז א עול, אז נישט האסט נישט קיין עול, אז נישט פארסטו מיט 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 וואס דו האסט, און דו טוסט אפילו די חלק וואס דו טוסט, איז נישט באמת אלס עבודת השם, ס'איז נאר פשט איז ווייל דאס איז דאס איז דיר גרינגער. מען דארף מקבל זיין עול. יעצט, דאס איז איינע פון די זאכן וואס א גוי קען דאס נישט באמת פארשטיין, ווייל מען דארף אויף דעם, אויף אלע זאכן, אבער דא קען מען עס שטארק באמערקן, אויף דעם דארף מען האבן אז דער אייבערשטער זאל דיר קענען געבן די כוחות אויף דעם, ווייל ס'איז קעגן די תכונה פון א מענטש. מען זאל טראכטן אויף א מינוט דער מושג, ס'איז אזא מין קעגן די תכונה, מען קען נישט בעטן פון א מענטשן ער זאל זיין, אזוי איז די שפראך, ער זאל זיין וואס ער איז נישט. מען דארף דאך, נעם דיינע כלים, לאמיר זאגן וואלט געזאגט לגבי נעמען א ארבעט, א מענטש דארף טרעפן א ארבעט וואס איז תואם זיינע תכונות. ולכן דארפסטו דארפסטו מיטגיין מיט דעם. אויב ער איז א מענטש וואס אים איז געשמאק צו זיין שפעט ביינאכט, טרעף אים א ארבעט, ער האט זיך נאכדעם וואס ער האט געענדיגט די טאג מיט אלעס, ער קען ביז דריי אזייגער פארטאגס רואיג, דעמאלטס ס'איז דא מענטשן זייער קאפ איז זייער קלאר, די שפעטערדיגע נאכט שעות, ס'ווערט שטיל, ס'איז געענדיגט אלע טירדות, דעמאלטס איז זייער גוט. אזא סארט מענטש, ער שטייט צו שפעטליך, ער גיבט זיך א עצה מיט זמן קריאת שמע, זמן תפילה במנין, אבער ער איז נישט אויף פינף אזייגער, און וואס ווילסטו פון אים יעצט? ווילסט אים דווקא געבן א ארבעט פון פינף אזייגער פארטאגס, כדי יעדן צווייטן טאג זאל זיין פרשה זאל אים ארויסווארפן? נעם א זאך וואס ער איז גוט, דער זאך, ער איז גוט מיט מענטשן, ער איז גוט מיט מיט בחורים, מיט קינדער, לייג אים אריין אין דער תחום, ער וועט לעבן, די קינדער וועלן לעבן. דו, אויב ער איז נישט אויסגעשטעלט אויף דעם, ער איז נישט אויסגעשטעלט אויף דעם, איז וואס ווילסטו פייניגן, וואס פייניגן די קינדער מיט אים? לייג אים נישט אין א פלאץ וואו ער באלאנגט נישט, און אזוי דארף טאקע זיין. איז פארוואס אין עבודת השם קען מען זאגן פאר א מענטשן, מען קען זאגן פאר א מענטשן, איך וויל אז דו זאלסט זיין ביידע סארטן, דו זאלסט, דו זאלסט זיין א מתמיד עצום, יעדע רגע זאלסטו שפירן, זאלסט לערנען אלע מאמרי חז"ל, אז איין רגע וואס א מענטש איז מבטל, זאל ער וויסן, ביסט עובר אויף ביטול תורה, און זאלסט וויסן וואס מען קען אריינכאפן אין איין מינוט, און זאלסט וויסן אז איינער וואס ער קען נאך בטל'ען צייט לא דרך על מבטן החסידות, פאק אים אן מיט די אלע זאכן יעצט, און נאכדעם זאגן אך און וויי זאגן איין ווארט אין שטוב דיין שלום בית זאלסטו וויסן המכבד את אשתו נאר אזוי וועסטו האבן פרנסה מיט א סבלנות העלף אין שטוב זעסט אז מען דארף וואס ווילסטו פון די מענטשן זיין פייער זיין הארץ פלאקערט אים יעצט דו האסט אים יעצט אריינגעטון נו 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 געגאנגען מען קען נישט ניין ווי קען מען פאדערן פון א מענטשן אזעלכע ניגודים און יעדע תחום אין יעדע תחום וויל איך פון דיר זאלסט האבן די פארקערטע לטהר טמאים ולטמא טהורים. דאס מיינט א ערליכע איד, דאס מיינט א ערליכע איד, ער קען דאס באווייזן. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. מען קען נישט. מען קען טאקע נישט. א מענטש זאל צוקומען צו די הכרה צו זיין א ערליכע איד, מען קען נישט. אבער דאס איז אן דער אייבערשטער. מיט דער אייבערשטער, ווי זיס און געשמאק איז דער לעבן, וואס ער בטל'ט נישט די צייט און ער איז גוט מיט מענטשן. ווי זיס, אלע פון אונז קענען אפשר איינער אזא סארט מענטש, א ליבליכער, א געשמאקער, ער גיבט א גוט ווארט, קען מחזק זיין א צווייטער און ער בטל'ט נישט קיין צייט, דו זעסט, וואו, כזה ראה וקדש, דאס איז שיהא שם שמים מתאהב על ידך, מען קוקט אויף אזא סארט מענטש, און מען זעט, ער איז תפארת לאדם, און ער איז תפארת פאר דער אייבערשטער, אלע זענען מקנא אזא סארט מציאות, ווייל ס'איז א העכערע זאך, ס'איז נישט שייך. אבער מיט דער אייבערשטער איז אוודאי שייך, ס'איז אפילו נישט שווער מיט די אייבערשטער, במידה מסוימת אז מ'מעג ארויסזאגן אזעלכע ווערטער, דער אייבערשטער גיט כוחות אזעלכע סארטן זאכן. די מהרשא, ס'איז דא צוויי מאל אזא מהרשא, איינמאל דאס אין חולין, און און איינמאל דאס דא אין יומא דף ס"ז, די די מהרשא רעדט ארום דער מושג, פארוואס האט דער אייבערשטער טאקע געמאכט אז כל מה דאסר רחמנא שרא לן כוותיה, דער אייבערשטער האט געמאכט אז מען טאר נישט האבן בשר בחלב, איז דא איז דא תחל איז דא כחל, ס'איז דא א חלק פון די בהמה וואס האט א טעם, א שטיקל פלייש איז איינגעטונקען, מען קען דארטן שפירן טעם בשר בחלב, מען טאר נישט עסן דם, איז דא כבד, איז דא א אופן וואס מען קען דארטן אנגעזאפט מיט בלוט און מען מעג עסן די בלוט באופנים מסוימים, איז דאס איז דאס מותר. און אז די גמרא גיט אפאר דוגמאות לזה, איז דא אסאך וואס זיי רעדן דורך דער ענין, וואס איז די סיבה פון דעם וואס דער אייבערשטער האט עס אויסגעשטעלט אזוי. די מהרשא'ס מהלך איז אז דער אייבערשטער האט געוואלט. אז מען זאל מקיים זיין זיינע מצוות משום גזירת מלך, ולא מחמת טעמי המצוות. ער זאגט אז א מענטש וואלט געזאגט אז דם טאר מען נישט עסן, וואלט מען געזאגט ווייל דם איז מיאוס. זאגט מען פאר א מענטשן, דער סארט דם, דער סארט דם מעג מען. איז דו דו קענסט נישט עומד זיין אויף דעם, וויבאלד אז וואס אויב ס'איז אזא פראבלעם, איז אויב אזוי פארוואס דער סארט מעג מען? די גמרא דארטן זאגט אשת אח, ס'איז דא עריות, כריתות, דם איז אויך כרת, אבער עריות אויף אזא סארט אופן באופן של ייבום מעג מען און ס'ווערט א מצוה, ס'ווערט א מצוה. איז דער מהרש"א זאגט אז די סיבה פון דעם איז ווייל א איד זאל זיין עבדי השם, הונה בית השם בלילות, צו מאכן א מענטש זאל זיין עבד השם דארף זיין אז יעדע מצוה זאל זיין א אופן וואס אויף דעם אופן איז עס גאר מותר, און אז מען קוקט ארום אסאך מאל איז די אנדערע אופן איז גאר א מצוה, למשל ביי יבום די אנדערע אופן איז דאס א מצוה. אשת ר' נחמן ילתה דערציילט די גמרא אז זי האט געוואלט, זי האט געוואלט בדווקא טועם זיין, זי האט געבעטן פון ר' נחמן איך וויל טועם זיין אזא סארט וואס מען מעג. ס'איז דא נאך דוגמאות וואס ס'ווערט א מצוה, כ'מיין אז מ'קוקט למשל אויף די מושג פון ליצנותא, ליצנות איז א מין געפערליכע כח וואס איז מנתק מענטשן פון פון די אייבערשטער, אבער ליצנותא דעבודה זרה איז נישט נאר שיין, נאר דער אריז"ל זאגט אז ס'איז א מצוה, ס'האט אין זיך א מורא'דיגע כח, די ליצנותא דעבודה זרה. מ'האט פריער געזאגט די מושג פון אמונה, א מענטש האט א מצוה אז ווען ס'קומט צו א חבר האט ער א מצוה אז יעצט זאל ער נישט נוצן די מושג פון אמונה יעצט, נאר ער זאל שפירן יענעמ'ס צער, ער זאל זען דער אייבערשטער דארט, ער זעט דער אייבערשטער האט יעצט א צער, די שכינה איז יעצט בצער, זיך מתבונן זיין אין יענעם אין יענעם פרט. וואס איז די פשט? איז דער מהרש"א לערנט די מהלך, ער לערנט די מהלך אז די רעיון איז אז דעמאלטס ווייסט א מענטש אז ער איז בטל צו די אייבערשטער. די השלמה צו די מהרש"א זאגט די מהרש"א איז דא אין יומא דף ס"ז, דארטן שטייט אז די פסוק זאגט תנו רבנן את משפטי תעשו, איז די די ברייתא ברענגט עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, דאס זענען זאכן כאילו וואס מען פארשטייט, נאכדעם שטייט את חוקותי תשמרו, חוק, איז די דוגמאות וואס די גמרא דארטן ברענגט איז וואס הייסט חוק? דברים שהשטן ואומות העולם משיבים עליהם, זאכן וואס די גוים משיבים עליהם, ואלו הן, אכילת חזיר, לבישת שעטנז, חליצת יבמה, טהרת מצורע, שאור המשתלח. די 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 גוים קענען נישט פארשטיין. די מהרש"א שטעלט זיך דארטן אז דו ווילסט געבן דוגמאות פון חוק, וואו וואו פון וואו איז אנגעקומען דער רשימה? א רשימה פון זאכן פון חוק, לכאורה די אלף בית את חוקותי תשמרו אין פרשת פרה אדומה, די לכאורה חוק איז ווען מען זאגט א איד אזוי ס'איז דא מצוות דא חוקים, גיב מיר א דוגמא פון חוק, א יונגל וואלט געוואוסט אז די דוגמא פון חוק איז פרה אדומה, פארוואס האט די גמרא אנגעכאפט דארטן עפעס א אנדערע גאנצע רשימה פון חוק? זאגט די מהרש"א אויפן פלאץ אז די גמרא דארטן האט געוואלט געבן א דוגמא א גאנצע רשימה פון זאכן וואס די אומות העולם וואס זענען זיי משיב עליהם, פארוואס אויף אזא סארט אופן מאכסטו יא? זאגט דארטן דער מהרש"א, אכילת חזיר איז איינע פון די דוגמאות אז ס'איז דא א סארט א סארט פיש וואס די גמרא דערציילט שיבוטא וואס האט די טעם, קומט אויס אז דער אייבערשטער האט א פראבלעם מיט די טעם פארוואס ער לאזט דיר עסן שיבוטא, שטן ועובד כוכבים משיבים עליהם מאיזה טעם עשו לה, די זעלבע זאך זאגט שטייט דארטן אז ס'איז דא שעטנז, די צווייטע דוגמא דארטן איז לבישת שעטנז, זאגט אויף דעם דער מהרש"א, אבער תכלת בסדין איז מצוה, באופן, די גמרא דארטן זאגט אז באופן פון ציצית, ביי ציצית קען מען מאכן אז די בגד איז געווען פון פשתן און די תכלת איז געווען פון צמר, און די עשה דוחה לא תעשה, און כ'האב א מהלך וואס מ'מעג האבן שעטנז, חליצת יבמה איז פשוט, וויבאלד אז הותרה אשת אח ומצוה לייבם, און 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 און. ער ברענגט ער גייט ער זאגט טהרת המצורע וואס ער דארף האבן ב' ציפורים אחד לקרבן השם אחד לשילוח, זעלבע זאך לגבי שעיר המשתלח ברענגט די מהרש"א אז די קשיא וואס די אומות העולם פרעגן איז האסט גענומען צוויי די זעלבע האסט גענומען שווים זיי קוקן אויס במראה בקומה בדמים אינגאנצן איינער גייסטו און מאכסט אים א חטאת להשם אויף די מזבח דו שפריצט זיין בלוט בקודש הקדשים ס'איז די גרעסטע די אנדערע נעמסטו מען דארף עס זאגן מיט די ריכטיגע ניקוד, לעזאזל, דו שיקסט אים דארטן, שיקסט אים דארטן זאל ער גיין, ווי ארבעט דאס דער זאך? איז ער הייליג, איז ער מורא'דיג, פארוואס האסטו אים געשיקט? דאס איז אומות העולם משיבים עליהם. זאגט ער דאס איז אומות הם שבעים, די אוודאי מ'וואלט געקענט ברענגען פרה אדומה, זאגט דער מהרש"א, פרה אדומה וואלט נישט אזוי שטארק ארויסגעברענגט הגם אז אונז האבן געזען היינט אנהייב שיעור אז פרה אדומה איז אוודאי דא, לטהר טמאים ולטמא טהורים, אבער דער מהרש"א זאגט מ'האט בעיקר געוואלט אויסרעכענען זאכן וואס זענען א קבוצה זאכן וואו די אומות זעען דאס, וואו די אומות באמערקן, זיי מחליט, דו האסט רחמנות אדער דו האסט נישט קיין רחמנות, חז"ל זאגן אז איינער וואס האט רחמנות אויף אכזרים, איז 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 אזוי ווי ער איז זיך מתאכזר, ס'איז געפערליך, קען נישט האבן רחמנות, פארוואס זאל נישט האבן, א מענטש האט רחמנות, ניין, בית דין דארף קענען נעמען א מענטשן, מען דארף אים קענען הרג'נען, מען דארף, ווייל א א איד, דאס איז די רעיון, א איד איז א עבד, און ער איז א עבד, די פשט איז, ער ארבעט, ער בעט די אייבערשטער אז ער זאל האבן די ריכטיגע געפילן צו א דאווענען, ער זאל זיין מלא רגש, און ער בעט די אייבערשטער אז ער זאל זיין, ער זאל קענען אויסלעשן די רגש, און קענען זיך זעצן לערנען, כאילו ס'קערט זיך נישט יעצט איבער א וועלט, העלף מיר האבן א לב אבן, לצורך הענין, אז איך זאל נישט יעצט דארפן, איך זאל נישט יעצט, מענטשן פול מיט הרגשים, ער קען נישט יעצט זיך מתרכז זיין, ער קען נישט יעצט לערנען, איך קען נישט, איך קען נישט, ניין. ער זאל זיין עפעס אזא מיושב הדעת וואס איז געשען? וואס איז די פראבלעם? אז ער זיצט ער לערנט איז גארנישט געשען. ניין אבער ווען ס'קומט צום דאווענען זאל ער קענען זיך נתרגש ווערן. דאס הייסט אז ער ווייסט אז ער איז א עבד. געטון, געטון, ער קען לערנען און ער קען מיטשפירן יענעמ'ס צער. פאר דעם האבן גרויסע אידן אלע יארן האבן זיך מתבונן, האבן זיי געקענט אויפנעמען מענטשן שעות ארוכות, די גרעסטע פעקעלעך און די שווערסטע זאכן וואס זיי האבן אלץ געדארפט הערן פון מענטשן, און שפעטער האבן זיי געקענט זיך פארשפארן אין א צימער און לערנען זעקס זיבן שעה רצופות, זאל איינער מיר דערציילן ווי מאכט מען דאס? אדער ביסטו אזא מין מענטש, אדער ביסטו א אנדערע, עס הייסט אדער נעמסטו אויף מענטשן און ס'גייט אזוי ווי א מאשין אזא, ווי דאס צדיקים אלע. אזוי האבן זיי געטון, אלע צדיקים האבן אזוי געטון, ווען נישט זענען זיי נישט געווען קיין די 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 גרויסע צדיקים, די גרויסע צדיקים האבן דאס געמאכט, יא, עס עס יא אלע, גייטס קוקט צוריק אין די פריערדיגע דור, יעדער איינער, איך רעד פון פריערדיגע דור ווייל זיי לעבן שוין נישט, אבער קוק עס נאך, אזוי איז געווען, שעות ארוכות האבן זיי זיך פארמאכט גאנצענע נעכט, זיי האבן געלערנט און מפלפל געווען און מחדש געווען, געשריבן תשובות, און דאס, און אויפגענומען מענטשן און מיטגעוויינט מיט יענעמ'ס צער, ווי קען מען דאס באווייזן? זיי זענען נישט געווען קיין בשר ודם? אוודאי זענען זיי געווען בשר ודם, זיי האבן נישט געהאט, אוודאי האבן זיי געהאט געפילן, אבער ווען א מענטש האט זיך לכתחילה איינגעוואוינט, ער האט געכאפט דער זאך אז ער דארף אין יעדע תחום אזוי טון, אז נישט קען איך נישט זיין קיין ערליכע איד לכתחילה נישט, דאס איז דאס איז די מין מהלך, איז אין צדקה האט אזוי געקענט טון, אין צמצום פון די געלט האט ער געקענט אזוי טון, ער קען, און דער אייבערשטער גיט עס. דער אייבערשטער, נאר דער אייבערשטער קען עס געבן, נאר דער אייבערשטער קען עס געבן, אבער ער גיט עס, אבער האסט קיינמאל נישט מתפלל געווען פאר דעם, האסט נישט מתפלל געווען ווייל דו האסט נישט געכאפט אז מען קען נישט זיין אן דעם א ערליכע איד, און מיט דעם איז איז דאס איז די שלימות, די געפילן וואס א מענטש באקומט פון די קרבת אלוקים דעקט אלעס, ס'נישט ווען א מענטש איז א עבד גיט ער אוועק זיינע געפילן, איז מוותר, און דער אייבערשטער גיט אים א צווייטע סארט געפיל, א געפיל פון קרבת אלוקים, אבער דאס איז נאר ווען איינער איז א עבד, ס'איז דא א בריוו, נישט, עס איז א כתב יד, נישט קיין בריוו, ס'איז דא פון פון ר' יעקב עמדין וואס ער זאגט אז די גמרא'ס לשון ביי כל דאשי לן רחמנא איז כל דאשי לן, איז הגם אז ס'איז נאר דא אפאר דוגמאות אין די גמרא, זאל מען אבער וויסן, יעדע איינציגסטע פון די תרי"ג מצוות, אלע האבן א אופן וואס מען דארף מאכן די פארקערטע, וואס איז דא די פארקערטע, יעדע איינער. פרעגט אים איינער דארטן אויב ס'איז אויך ביי די שלש עבירות החמורות, זאגט ער יא. יא, די שלש עבירות החמורות זאגט ער יא. יעצט למעשה אונז האבן געהאט אליינס די ראיה פון אשת אח ביי עריות איז דא דער מושג, אבער ס'דא דארטן באמת, ר' יעקב עמדין דארטן זיך מתייחס לאו דווקא צו די חלק המצוה שבו, אסאך מאל זעט מען די מצוה, תכלת בסדין איז א מצוה, אשת אח איז א מצוה, שעיר המשתלח איז א מצוה, בית ציפורים איז א מצוה, זייער אסאך איז מצוות, ווייל בשורש איז יעדע זאך א מצוה, אבער אין די ערשטע שלב פון פארשטיין דער זאך איז דאס באופן המותר, איז ער גיט דארטן אפאר דוגמאות פון עבודה זרה וואו מען זעט אין חז"ל, אבער ערשטע זאך ברענגט ער די פסוק, ער זאגט והפיץ השם אתכם שמה, די פסוק זאגט אז איר וועט זיין אין א גלות און איך זאג אייך אז ס'וועט זיין ועבדתם שם אלהים מעשה ידי אדם עץ ואבן, ער זאגט אז אז דו קוקסט אין די תורה וועסטו זען אז דער אייבערשטער זאגט אז אזוי גייט זיין, און ס'ליגט אין דעם באהאלטן אז אזוי גייט דארפן זיין. אז אז אידן צוליב דעם חורבן טאקע, אבער עס איז א חלק פון די תורה, אז אידן וועלן זיין אין חוץ און זיין א גדר פון עבודה זרה. דער כל הדור בחוץ לארץ. אין לו דומה למי שאין לו אלא כדרך זאך, ס'איז א פסוק אין די תורה אז ס'וועט זיין א מצב פון גלות, און גלות וועט זיין דער מושג, און אזוי דארף זיין. אזוי ס'איז מוכרח דער זאל, ער ברענגט אסאך אסאך אנדערע דוגמאות אויך ברענגט ער דארטן, אבער איינמאל מען פארשטייט דער יסוד וואס איז דארטן דא פארשטייט מען אז ס'מוז זיין אין יעדע מצוה אזא סארט זאך, די שלימות פון יעדע סארט מצוה איז אז עס זאל זיין אויף די אנדערע אופן אויך. ס'דא ס'דא אויך א כללישע דוגמא, ס'דא א כללישע דוגמא אויך אז אסאך מאל איז דא א מענטש וואס דער אייבערשטער וויל פון אים יעצט אז ער זאל נישט אז ער זאל נישט טון א זאך, ער זאל נישט שאקלען לולב, צוליב א סיבה, איך ווייס, צוליב א גאנצע סיבה וואס יעצט דאס איז דער רצון פון דער אייבערשטער, איז ער מקיים דעם מצוות לולב אויף אזא סארט אופן. ס'איז דא אסאך רייד רייד אויף דעם, איז אסאך מאל איבערגעזאגט, איז דא א שטיקעלע קדושת יום טוב אויף פרשת תרומה ביי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ער זאגט דארטן יעדע מצוות עשה האט אין זיך א מצוות לא תעשה, מען קען עס מקיים זיין מיטן נישט מאכן. ער זאגט למשל אויב מען בויט א שול און די שול ברענגט מחלוקת, און צוליב דעם איז בעסער מ'זאל בעסער נישט בויען די שול, זאגט ער איז מען מקיים ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם מיט נישט בויען די שול, נישט דו ביסט מקיים נישט מחזיק זיין קיין כח פאר הדסה, דו דו האסט יעצט א אנדערע מין ביטול צו די אייבערשטער, דו האסט געמאכט ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם באופן פון זיך מבטל זיין צו די אייבערשטער, ער זאגט יעדע מצוה זאגט ער האט אזא, אין די מצוה ליגט אזא סארט זאך. ער דרשנ'ט דאס דארטן אז דאס איז די פשט פון שמעון העמסוני, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך קיבלתי שכר על הפרישה, ביי יעדע מצוה איז דא, מען קען עס מקיים זיין מיט דרישה, מען קען עס מקיים זיין מיט פרישה. אבער ביי די תכונות על כל פנים איז זיכער אזוי, איז א מענטש על כל פנים פון אזא שיעור נעמט מען ארויס אזוי, ערשטנס ווי ווייט מען איז, ס'איז גוט אמאל צו האבן א בליק וואס מיינט צו זיין א ערליכע איד, וויפיל מען האט נאך, ווי ווייט מען דארף גיין. צווייטנס, אויף וואס צו מתפלל זיין. וויפיל מען דארף מתפלל זיין אז מען זאל האבן די ריכטיגע ישוב הדעת, אז מען זאל קענען זיך פירן ריכטיג אין יעדע תחום. מען זאל קענען מצד אחד טון ימין און מצד שני טון שמאל. ביי חינוך זאל מען קענען טון ימין מקרבת און שמאל דוחה, מען קען נישט האבן אן די צוויי. ס'איז נישט נאר ביי תינוק, די גמרא ברענגט אז יצר דארף אויך אלעמאל האבן ימין מקרבת און שמאל דוחה, יצר תינוק ואישות ס'איז דא אסאך, אלע עניינים דארף א מענטש אלעמאל קענען זיין בטל צו די אייבערשטער, ר' חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא.